Tuzingka caan ah kan zapi ruah ṭiak i kaa thim cathiang hmun hnih ah kan rel lai. A hmun khatnak Genesis dal 2 caang 15 Genesis dal 2 caang 15 Cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu a thlawh awk le ven awkah a chiah. Dum cu a thlawh awk le ven awkah a chiah. Cun a hmun hnihnak ah Efesa cakuat dal 2 caang hranak Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Cathiang a relmi Pathian nih kan dihlak ca thar in thlua kan chuahter ko seh. Remdaw kan sakpiaktu kan chat cung lam tampi kan ngei. I hmasabik cem te ah atu zingka caan ah nan hmaika dir kho ding in le a biathiang phong kho ding caan ṭha ka hmuh caah hmasabik ah Pathian min ka thangṭhat. Cun aa pum khomi nu le pa, u le nau, ramchung ramleng in nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun ka rianṭuan hawinak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasabik ah chim ta ka duh. Hi cun pahnihnak ah bulletin chung ah khan kan langhter i kan hun thanh lem ti lo nain CLCC nih Lai Baibal Thiang an nam ṭhanmi kha kan sinah a phan cang i uk zaruk a phan i cu chungah cun zip ngeimi uk 200 le zip ngei lo 400 a si i a man cu kan langhter bantuk khan zip ngei hi uk khat ah 17,000, zip ngei lo hi 10,000 a si i cawk a duhmi paoh nih thaizing in kan zung ah zungkai caan ah cawk khawh si cang ti kha zapi sinah thawngthanh kan i duhmi hna si. Aa pum kho lomi kan hawikom kan innpa chakthlang zong kha thawngthanh piak chin kan zuam piak law sangzan pumhnak tete zongah a kan thanh piak chin deuh ti kha ka man in sawm kan duhmi hna a si. Cun nihin ah hin kanmah Khrihfabu chung lawng si loin hmun ka dang zong in cun ramchung ramleng u le nau hawikom tampi kan hmuh hna ca zong kan i lawm. Cu bantuk caan sunglawi chungah thawngchimnak caan kan hmuh caan ka lawm ti kha chim ta ka duh. Cun thawngthanh ah khan pakhat te kan nan kan pek ning in kan thanhmi cu sinain kan vun thanh sual deuhmi cu dawrhlun sang zan pumhnak kha dawrhlun sang pumhnak timi zatial pa timi kha tleicia kan pa Pu Tum Hre kha si. Amah i a tantakmi chungkhar hna sin pumhpi ding tu si ti te khan nan kan rak ruahpiaknak lai ka hman in sawm kan i duhmi hna si. I kan kan hnulei i Puanzar cung kan tarmi Ecology Sunday ti si nihin hi kan Khrihfabu nih kum khat voi khat kan tuah tawnmi zarhpi a si. Nan hmaika ka dir tikhin Ecology Sunday i caan hman ding i ka hun i timhtuah tikah hin Keimah nakin Baibal sianginn a ṭuanmi hna silole thingram lei ti bantuk pawngkau zohkhenhnak lei i rian a ṭuanmi hna nih hin kan chim hna selaw tam deuh in an kan chim khawh hnga nain zei si zongah Khrihfabu nih kan tuah tawnmi zarhpi a si ve caah cu kong he pehtlai in nan hmaika ah hun chim le hun phuan nan sinah hun chim le hun phuan ka duhmi a si. I Ecology Sunday kan ti tikah thawngṭha nak in phung deuh kha chim kaa tim ning hi thawngṭha chim tiah ka ti nain phungchim ti kan hman tawnmi kha Khrihfa kan sinak ah vawlei Pathian sermi vawlei le kokek thil sining kan i pehtlaihnak kong tete kha tampi chim awk ummi lakah tlawmte khan an sin chim kaa timmi a si. I nihin ah hin kanmah lawng si lo vawlei cung ram 100 tluk nih hi bantukin caan an rak hmang ve ti zong kha cucu tuanbia kan hmuh khawhmi a si. UN United Nation timi UN hruainak in kum fatin te World Environment Day ti hi cucu June thla ni nga ah tuah lengmang a si i 1973 kum thum in an thawk i 2019 tukum ahcun kum 46 a tling cang. Hi ni kum ah khan India ram ah an tuah i an tlangtarpi cu the si ti si ahcun beat plastic pollution ti si. I plastic thurhnawmnak kha tei i zuam u ti kha si ko, tei u ti kha a si. Tukum i 2019 i tlangtar cu beat air pollution thli thurhnawmnak kha tei khawh i zuam u ti kha cucu. Cucu tukum ca tlangtar a si. Tukum hi Taluk ram ah China ram ah tuah dingmi a si i cucu hmasabik te hun chim ta ka duhmi a si. I zeicahdah cucu vawleipi huap in tuah a si ti kong kha a tanglei kan hun chim ṭhan te lai i ka chim cang bantukin kum khat ah zarh sawma le zarh hnih kan ngeihmi lakah zarh khat te kha pawngkam he aa pehtlaimi zarh ti kan hman ko caah ngaih awk a nuamh lem lo zongah kan herhmi thil a si caah zia nan ka thiamnak lai zong hmasabik a Bawi Khrih min in nawl le sawm kan duhmi hna a si. I kan Baibal hi Genesis in Biathlam tiang kan zoh tikah Genesis ah sernak tuanbia aa thawk i Biathlam zongah cu van Pathian nih van thar le vawlei thar a ser lainak le cu van thar le vawlei thar he kan i hawikomh lainak kong khan a donghter ṭhan. Cuahcun Baibal a hramthawk a dongh tiang ṭha te kan zoh si cun sermi thil le vawlei mi hi kan rak i pehtlaihnak kong kha tampi cu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Kan pa Reverend Dr. Hla Aung nih thawngṭha a rak kan chimmi pakhat cu sermi thil minung nih sualnak kan timi hi tampi a ummi lakah Pathian sermi thil nature timi le self timi mah pumpak karlak i keimah tinak lungput ngeih tuk le keimah tinak lungput a ṭhawn tuk tikah sual cu a si a ti. Sual timi cu Mirang nih sin tiah an ti, S-I-N ti si, S nih a langhter cu self, keimah timi le N timi nature timi lakar i I timi keimah timi lungput a ngan deuh paoh le a ṭhawn deuh paoh ah sual cu a si tiah a ti. Cuacun vawleipi kan i pehtlaihnak zong sualnak timi tampi ummi lakah Pathian sermi kokek thil sining hi kan i pehtlaihnak zawn zong ah hin tampi Khrihfami hna nih ṭuanvo kan ngeihnak kong kha nihin ah nan sinah chim dah timi a si. Hi Bawipa zanriah hman zer si caah khan caan tawi deuh te chim khawh cu kaa zuam lai nain caan tam nawn ka ngeih caah khin suimilam cheu hrawng cu lak kaa zuam te lai ti kha cu nan sinah chim hmasa ka duhmi a si. Hi ka chim cang bantukin tukum hi Taluk ram ah tuah dingmi a si tlangtar cu thli thurhnawmnak tei ding i zuam ding kha cucu a si. Hi cuti kan ti tikah minung hi ahohmanh thawdawp loin thli dawp loin a um khomi kan si lo. I minung kan dawpmi thli hi oxygen a si i kan chuah ṭhanmi khi carbon dioxide a si. I cucu minung nih kan chuahmi kha kan thaw i a chuak ṭhanmi kha thingkung nih a rak dawp ve. I cuticun minung le thingkung kan i pehtlaihnak kong te kha tangkaw tanghra phanmi Bible a cawngmi nih cun tampi nan theih lai. I thingkung le minung kan i pehtlaihnak kong zong tampi um i cucu minung nih kan thingkung nih oxygen a chuah i minung nih kan dawp. Minung nih kan chuah ṭhanmi oxygen carbon dioxide kha thingkung nih a dawp ṭhan. I thingkung nih recycle a tuah i oxygen kha kan chuahter ṭhan lengmang. I cuticun sermi thil le minung kan i pehtlaihnak thil tampi ummi lakah thingkung le minung kan i pehtlaihnak zawn te kha cucu pakhatnak a langhter ka duhmi a si. I minung nih thli dawp loin thawdawp loin kan um kho lo i kan dawp ko lai. Sihmanhsehlaw kan chuah ṭhanmi kha a thurmi a si caah cucu zeitindah kannih nih kan i kilven khawh lai asiloah thli thiang deuh tam deuh kan dawp khawh nakhnga ding caah zeitindah rian kan ṭuan ve lai ti te hna kha ruak thil tampi ummi a si. I vawleipi huap in nihin ni an hmuhmi pakhat cu zei si ti si ahcun a tlangpi in vawleicung ah hin thih caan cu lo i a thimi thli a thurhnawm ruangah thli thurhnawm an dawp ruangah thih caan cu lo i a thimi hi kum khat ah million pasarih sing 70 tluk hi cucu kum khat ah an thi lengmang ti si. Hi cu chungah cun a tlangpi in suimilam pakhat ah hin minung 8 kan thihnak si. I minute pakhat te lawng ah hin minung 33 thli thurhnawm i dawp ruangah minung 33 kan thi ti kha cucu an hmuh khawhmi a si. I cu a thimi kum khat ah million 7 a thimi lakah cun million 4 tluk hi Asia minung Asia Pacific continent i ummi hi kan si ti kha cucu ni an hmuh khawhmi a si. Thli thurhnawm ruang a thimi a tam bik cu Asia minung kan si ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Cu a thimi hna lak hmanh ahcun innchung tak i kan hmanmi thli thurhnawm kan i dawp ruangah tahchunhnak a rawl kan chuanmi ti thing kan hmanmi ti bantuk ruangah a si ti kha cucu tampi an hmuh khawhmi a si. Hi vawleicung mi dihlak hi atu a tlangpi in an ti kum cu 7 billion dengmang kan si cang an ti. 7 billion dengmang kan si cang i cu chungah zakhat ah 92 nih hin thli a thiang lomi thli thurhnawm hi nihin ni kan dawp cuahmahmi hi a si. Zakhat ah 92 hi thli thur a dawpmi kan si. Pariat lawnglawng hi thli thiang a dawp cangmi an si ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Cu thli thur hnawm hi zeitindah kan runven khawh lai ti hi UN zong nih seh vawleipi zong nih aa zuam cuahmah i kum khat ah a dihmi tangka an hmanmi hi dollar 5 trillion trillion an cu lai tuak cu tuak khawh si ti lo. I 5 trillion tiang hi million hmanh hi a va tam tuk si ko million nu billion billion nu trillion a si. Trillion 5 trillion hi cucu a si a fawinak cun lai tuak tuak khawh ti tuak khawh a si lomi tangka zat hi thiang hmuh khawhnak hnga ding ca vawleipi nih aa zuam cuahmahmi phundang in kan chim cun thli thurhnawm thianhnak ding ca an hmanmi tangka a si ti kha kan hmuhmi a si. Scientist pawl le vawlei mifim nih an tuak ning ahcun thong hnih kum 30 ti hnu kum 11 kan va phanh tikah khin cun vawlei nih a chuahpimi thlairawl hna hi zakhat ah 26 cu a zuar cang lai an ti. Tahchunhnak ah tu 2019 hin Hmunhma pakhat ah leikuang pakhat ah tahchunhnak ah pung zakhat a vuinak hmun ah hin 26 a zuar si ahcun 74 lawng tang a ti a si. Hi cu bantuk vawlei cung i thil chuakmi vialte kha zakhat ah 26 a zuar lai minung le kan karh chin lengmang tikah vawlei ah hin harnak hi ei le din kong zong si ah cun a zeizong te kong ah khan kan tong thluahmah lai ti kha cucu ni ni ah hin a vawlei mi fimthiam hna nih an hmuh ning a si. Cucaah cun cu kilvennak rian cu minung nih a biatak tein nihin ni ah kan ruah a hau cang ti kha vawleipi nih a aupi cuahmahmi a si. I Dr. Hlawng nih a rak kan chim balmi a philh cangmi zong kan um lai i cucu tawi tein hun chim tak ṭhan ka duhmi cu Pathian thil sermi hi tuzingkar hna number 21 41 kan bulletin chung number pakhatnak zong i kan sak bantuk khan Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte ka ruah tikah ka lung nih a phan lo a ti. Fing le tlang le ramlak i kaa chawh tikah na thil ti khawhnak kha an langhter ko ti kha cucu phuahthiamtu nih kan Khrihfa hlabu number 41 i a kan phuah kha kan hmuhmi kha si. I cucu zeidah langhter ka duh ti si ahcun Pathian nih van le vawlei zeizong vialte a ser tikah hin a ṭha tiah a ti i thluachuah pek ti kha cucu sernak tuanbia kan hmuhmi a si. Asinain nihin ni ah kan vawlei le sermi thil vialte sining zoh hin an ṭha ti lo. Minung ca ral a simi lawngte an si cangnak kha kan hmuhmi a si. Hi vawleicung scientist pawl nih an hmuhmi pakhat cu zei a si ti si ahcun hi kan vawleipi hi meng zali le meng nga meng sawmnga tluk a chahmi thli nih a kulh ti kha cu scientist nih an hmuh khawhmi a si. Hi kan vawleipi meng zali le meng sawmnga tluk a chahmi thli nih khan a kulh i cu thli kulh chungah cun meng 300 in meng zali le meng sawmnga karlak hi cu a lin taktak ti si. A lin hi celh a si lo i a lin tuk ah hin thir hmanh khi chikkhat te ah ti lakin a tuah khawh. A titter khawh ti kha cucu an hmuhmi a si. Hi cucaah cun nika nih hin direct in vawlei ah hin kan ceu sulaw vawlei pi a kang dih colh ko hnga. Asinain cu thlikulh nih cun biatak tein vawlei i a lut hngami kha a rak kham i cucu a rak hrawh ve lengmang ti kha kan hmuhmi a si. Cun vawlei in meng 30 in meng 40 le meng nga karlak ah hin a kik tuk hoi i thli hi. I a kih tuk hin zeitiang dah kih ti cun minus tang 95 degree centigrade tiang hi cu tluk cun a kik i zeihmanh nih khin a celh hlei lo ti si. Hi cu a kikmi cu zei nih dah a rak kham ve ti si ahcun meng 40 hrawng vawlei meng 40 hrawng a hlatnak i a ummi ozone dat timi nih khan ozone dah nih khan a rak kham ve i cu kihnak vialte cu a rak kham i cu ruangah cun vawlei ah hin khi a za bak tein a kih lum za bak te khan cu dah nih cun rian a kan ṭuan piak ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cuticun Pathian thil ser ning hi zoh tikah khuaruahhar ngaingai a si. Nika nih vawlei direct a ceu vawlei chikkhat te a kang cuahmah mi kha cu ozone dah nih cun a rak kham i a ultraviolet an ti i minung ca zawtnak phunphun a hlei in cancer zawtnak a chuah khotu datyawngchi tiah ti kawl nih cun mah dah kha ozone dah nih cun a rak kham tikah vawlei ah hin nihin ni ah zawtfah a um ko kan ti bu ah minung tampi kan dam rihnak kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Hi kan vawlei hi zeitindah ca kan cawn, zeitindah mifim nih an kan cawnpiak ti si ahcun pahra pasarih hi ti nih a kulh ti si. Pahra pasarih ti nih a kulh i Salm number 19 ti bantuk, Salm number 24 ti bantuk ah khin cu kong cu tampi kan hmu i Salm number 24 ah kan hmuhmi cu vawlei le a chung mi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i mi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Vawlei cu rili cungah, rili cungah vawlei cu Pathian nih a umter i rili thuk chungah khan hram a bun a ti. I Salm ṭha te kan zoh si cun rili cungah vawlei a umnak kha cu Baibal nih a kan cawnpiak. Cu thil cu scientist pawl nih an hmuh i vawlei pi hi cheu hra cheu sui hi ti a si ti kha kan hmuh i cu ti Pathian nih a rak sernak zong cu tahchunhnak ah van ruah van dap ti tlamtling te i kan hmuh khawh nakhnga, vawlei ti din awk zong tlamtling te i kan hmuh khawh nakhnga ding ca hin cu vialte cu rili pi tikhu nih khan van ah kaiter i cu tikhu cu rili tikhu kha van ah minmei ah kai i cu minmei cu ruah ah khan a thleng i cuticun ruah in vawlei ah a run surter ṭhan. Cu vialte cu si cun Salm caṭialtu nih a chimmi hi nihin ni vawlei scientist pawl zong nih tampi an hmuhmi le an fehter cangmi kha a si. Cun langhter ka duhmi zei a si ti si ahcun nihin ni Pathian nih vawlei hi mi vialte kan ca i umnak ah, khuasak tintuknak ah, cun kan pawcawmnak caah kan serpiakmi si kha sernak tuanbia ṭha tein kan hmuhmi a si. Atu Genesis dal nih cang lengnak i kan rel bantukin thlawh awk le kilven awkah ti kha a si. I pawcawmnak ding ca zong kan hman ding a si. Kan ṭuan thlawhnak, kan cinthlaknak ding caah hman ding a si ko. Sihmanhsehlaw khat lei kan philh ve lo dingmi cu kilven ve ding kha a si. I Pathian nih leidip in vawlei in a kan ser, vawlei hi kan pawcawmnak caah thlua kan chuahpiak i kan thih tikah kan ruak fimnak caah vawlei hi kan hman ṭhan. Cuahcun vawlei ah kan chuak, vawlei ah kan kir ṭhan. I langhter ka duhmi cu vawlei hi cucaah cun mifim tampi nih hringtu hringtu nu vawlei tiah Mother Earth ti zong nih an tinak kha tampi nih nih cun kan hmuh cang. Cucaah cun vawlei hin kan chuak, Pathian nih leidip in a kan ser, vawlei kan pawcawmnak ca thluachuah kan pek i kan thih tikah vawlei ah kan kir ṭhan. Cucaah cun vawlei hi kan upat ve ding a si ko. Vawlei upat cu Pathian upatnak a langhtertu thil pakhat a si. Sermi thil kilven le zohkhenh dawt thiam hi Pathian kan upatnak, Pathian rianṭuannak kan upatnak langhternak a si ti zong kha cucu Baibal nih a kan hmuhsakmi, a kan cawnpiakmi a si. Hi tukum 2019 i vawleipi nih aa hmaithlakmi pawngkam zohkhenhnak ni tiah World Environment Day timi pawngkam zohkhenhnak ni ca i aa hmaithlakmi aa tlangtarmi cu thli thurhnawmnak tei i zuam ti kha a si. Hi kong hi kan chim cang bantukin vawlei ah hin tampi nih thlithur hi kan dawp cang i 192 bak nih thlithur kan dawp. Cu tikah thih caan cu lo thihmi minung tampi kan um i cu chungah cun a tlangpi in thil panga an hmuh khawhmi um. Minung nih kan tuahmi thil ruangah thli a thur hnawmnak kong kha phun nga in langhter i pakhatnak cu innchung tang i kan hmanmi kha a si. Tahchunhnak ah tihthing kan hmanmi ti bantuk asiloah khi a alh khomi a kang khomi kang alh hang kan ti lai. Gas ti bantuk lawng sa si ko cun amah bantuk phunphun kan hmanmi ruang ti bantuk ah khan cu bantuk ruang ah hin a thimi hi 3.8 million kum khat ah hin sing 38 tluk hi cucu thih caan cu loin innchung tang i kan hmanmi thli thurhnawm kan i dawp ruang i a thimi hi an si. Cu chungah cun kan chim cang bantuk Asia ram chung i thimi kha kan tam bik ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Hi sinain cu kong cu vawlei cung in ram za le ram 90 le ram thum kan um i cu chungah ram 90 le ram sarih nih hin thli thiang hmuh khawhnak hnga ding ca biatak tein rian an ṭuan i 185 tluk hi cu an rianṭuan khawhnak hi hmuh khawh a si tiah a ti. Inn hnarcheu tluk nih hin vawlei cung thli thiang lo khawhnak hnga ding caah rian an ṭuan cuahmah. Asinain cu lakah cun vawleipi i milu 7 billion tluk dengmang um cangmi milu hnarcheu tluk nih hin cun thli hi kan thurhnawmter ko rih ti kha cucu an hmuh khawhmi a si. A hlei kan nih Lai missionary tuak ahcun ti thim a hmangmi kan tam tuk rih. Khuapi chungah cun electric deuh in meitha in rawlchuan tikhinnak kan hman nain khua lei ahcun ti thim a hmangmi tam tuk an um rih tikah cu bantuk cun kan rampi zong in thli hi a thur ngaingai ko ti kha fiang tein cucu hmuh khawh a si. Cun a pahnihnak kan hmuhmi cu industry an ti i sehhmuhzung pawl i rianṭuannak ruang a si i cu bantuk rianṭuannak ruang ah hin thli hi a thurhnawm kho ve. I tahchunhnak ah sehzung ngan pipi hna khan cun diesel datsi ti bantuk a kang al khomi tampi lawng sa si kha an hman hna tikah cu i a chuakmi a khu a zammi ruang in thli tam tuk a thur i thli kan timi tahchunhnak ah vawlei cung a ki deng i thli thurhnawm zong kha a vakmi a si tikah kan sin zong an phan kho. I kan ngakchia lio keimah ruahnak sawsawh ngandamnak kong hi ka hei ruat ve tawn i cu ahcun kan ngakchia lio sibawi te nih zawtfah a ṭha tiah rak ti tawn cu sathin hi a si. Sathin hi a si i mizaw caan sathin an rak pek tawn hna. Asinain tuchan cun sathin hi ṭih a nung ngai ti si hoi. Sachung ril le sathin pawl ti bantuk pawl hi keimah ruak hin ka hei ruahmi cu kan thi hi a thir a thurhnawm tuk cang. Chemical kan timi datu a tam tuk cang tikah van ruah van dap ti zong hi an thiang ti lo. Hi cu ahcun vawlei an rung tlak tikah ti kan dinmi seh ti si kan hna i a tlami hna kan cinthlak a tlami hna hi an thiang ti lo i a hlei in ram cung i a tlami hna kha saram hna nih saṭil hna nih an ṭam i cu an ṭammi cu an thin ah khan a kal ve cang. I cu saram thin saṭil thin ti bantuk kan ei tikah khan a hlan ahcun thli te hna rak thianhlim tikah iodine dat ti bantuk kha tampi rak um i thin nih kan ei tikah kan ca ṭha kho. Sathin hi asinain atu cu thli te hna a thurhnawm tuk cang tikah kha thin bak kha a rawk ciami steel saram ti bantuk an chung thin hna kha kan ei tikah minung kan ca zong ral sinak hi a si tiin keimah ruak hin hei ruat tawn ding khi si. Hi cucaah cun nihin ni ah hi thli thiannak ding kong ah hin keimah nih cun zeidah ka tuah khawh lai, ka tuahmi nih ka tuah te ko hna seh ti awk a ṭha ti lo. I ca pakhat ah ka rel balmi cu New Zealand ram hi i a hninghnomi a si ti kha cucu kan hmuh tawnmi kan theih tawnmi a si. Tleicia kan pa Pu Van Kulh zong nih khan Lairam hi New Zealand ram ah kan ser lai ti zong kha cucu a biaroling pakhat ah a rak chim tawnmi kha a si. I langhter dum zei ti si cun cu ca pakhat in relmi zei ti si ti si ahcun New Zealand ram mi hna cu an chuah camtuak phan tikah khin an chuah camtuak ni te thingkung pakhat lengmang an cin ti si. Tahchunhnak ah kum 90 a nungmi nih thingkung 90 a cin tinak a si. Cu tikah an rammi vialte nih kha tikhan mi tam deuh nih an tuah tikah cun an ram hi thingkung a tam i an ram an hninghno ti kha an cin tiang lawng si lo an kilven fawn ti kha cucu kan hmuhmi a si i cu bantuk hoi hna cu kanmah zong nih kan tuah khawh vemi kha si ko. Atu kan ti bantuk thingkung le minung kan i pehtlaihnak kong kha tampi um. Thingkung nih a chuahmi oxygen kha minung nih kan dawp i cuticun kan nung. I cu kan chuah ṭhanmi cu thingkung nih khan a rak dawp ṭhan. Hi cu ahcun thingkung kung khat kan hau ah khin tak tein khua kan ruah ding a si. Kan biang pawngkam ah thingkung kan cinmi pawl hi aa dawhnak ca lawng ah si lo, thlithiang hmuhnak ca zong a si. Cucu kan fale cheukhat nih chat an i awk, a ṭhang cem kan ṭem zong an khiah dih. A caan ah cun kan mah cio zong nih kan tun tawn hna. Tun awk a ṭha lomi cu hau zong kan hau lo tawn ko. Ka hei chim duhmi cu ti si ti si ahcun thingkung cin biatak tein kan miphun zong nih kan rampi zong nih a hlei kan Khrihfabu zong nih i hmaithlak ve hna usih ti zong hi cucu biapeh par ah sawm chih kan duhmi hna a si. A rauh hlan ah bia pawngkam tete zong si ahcun rung te chung zong herh ahcun a hlan i kan rak cinmi phaizawng ci phaizawng keu te bantuk zong kan veh vat ṭhan lai kha te khan ram zong aa dawh, thlithiang hmuhnak zong a si i ngandamnak ca zeizong te aa tlaimi si caah cu zong cu hlan kan ten sawm chung kan duhmi hna a si. I ka bia ka hon kir ṭhan a si ahcun thlithiang kan dawp khawh nakhnga ding ca hin Keimah nih cun zeidah ka tuah khawh lai ti si loin ka tuah khawhmi tuah ding hi kaa zuam ve awk si ti lungput ngei in nihin ni kan theihmi chungin kan dihlak te ruah ṭhan dingah sawm kan duhmi hna a si. Hi vawlei cungah atu kan chim bantuk khan thli thiang a dawhmi kan tlawm tuk cang tikah minung hi kan thi thluahmah ko lai. Thli a thurhnawm ruangah a thimi kha an um ko. Cun pathumnak ah hin thli a thurhnawmtertu zei a si ti si ahcun transport ti an ti i Khualtlawn lamlennak, tlunkalnak ruang kan hmanmi thilri hna, mawṭaw hna ti bantuk, vanlawng hna, tinbaw hna ti bantuk i a chuakmi lawngsasi pawl chemical dat ruang zong in thli a thurhnawm kho ti kha vawleicung khualtlawn lamlennak tampi a um i cu kan hmanmi vialte kha van ah khuvai ka kai dih cucu vawlei ah ruah a rung tlak ṭhan tikah Cun thli a hran tik zongah a thuamnak kha thithur tampi a chuahternak kha kan hmuh khawhmi a si. Hi palinak ah hin cinthlaknak tiah an ti i a cinthlak zuatkhalnak ruang zong ah hin thithur hi tampi a chuak kho. Tahchunhnak ah Rangoon ti bantuk tampi cu chim awk a hngal lo. Rangoon ah khin siang kum hnih thum kan kai tikah cheukhat cu caw khi inn lak bak an zuat. An zuat i kawm ah an chiah hna i kha an zun ek pawl kha A thurhnawm taktak. Makhat thli sinah khuvai kha chuak. Hi kha bantuk ruang zong an thli tampi a zuatkhamhnak ruang zong i a thurhnawm hi a um kho ve. Cu bantukin cinthlaknak ti bantuk i dumhau kan tuahnak, lo kan thlawh thing kan thlawhnak ti bantuk i kan khanghmi ruang zongah cun a hlei in kan i Laimi cu ram mei duah le ram mei khangh hi kan hmang tuk i hi ruang zong thli tampi a thur kho. Hi cu bantuk tete ruang zongah cun thil hi thli a thian lonak a si. Hi cu chungah lothlawh thingphorh lo kan um lai tinak a si lo. Lothlawh thingphorh a herh ko. Sihmanhsehlaw kan herh leng tiangin kan stil ca, kan saram ca ti i ramduah meiduah kan hman tawnmi hoi hna hi cu i ralrin ngaingai ding a si. Africa ram ah cun nikum ah US ram ti bantuk te hna, Canada ram te hna ram mei a kangh ruang i minung ca i ral a chuahnak tiang tampi um i cucaah cun hi bantuk tete zong hi kan ralrin dingmi ah khan hi langhter chih ka duh i cun a panganak a le a donghnak kan hmuhmi cu West tiah an ti i khi kan hmunthur kan khuahnawm pawl kha a si. I hihi cu ahohmanh kan luat kho lo i vawleipi huap in Zakhat ah 40 nih hin hmunthur khuahnawm hi cucu kan khangh cuahmah rih ko ti kha cucu an hmuh khawhmi a si. Ram 100 le ram 90 ram thum ummi cungah 166 nih hin khi saram tein ruat zei ruat theng lo khin kan hmunthur kan khuahnawm hi khuaki kiang deuh ti bantuk zong si lo saram ngai khin kan khangh ko ee ti kha an hmuhmi a si. Tahchunhnak ah Sipin lei zong nih kan hmunthur khuahnawm khan kho mi khualan ka maw lamhlat deuhnak cu an va kalpi nain a hmunthur khan khang. Cun kanmah zong nih dum kan tuahnak ti bantuk kan khanghmi pawl hi cu bantuk zong cu thil tampi a thurter kho vemi kan hmuh khawhmi a si. Cun meitlang a puahnak ti bantuk thetse sandstorm, dust storm tiah an ti cu bantuk pawl storm ruang zong ah hin khi thetse ṭotho leidip ṭotho ti bantuk khi vawlei in a hlang cuahmah cu bantuk ruang thli thurhnawmnak a um i langhter ka duhmi cu zei si ti si ahcun nihin ni ah pawngkam zohkhenh kilvennak ni tiah kan ti zarhpi zawh tiang zong kan tuah bantukin a hlei in kan miphun zong kan si kan Khrihfabu zong nih kan pawngkam a thianhlim i tithiang zong kan dawh khawh i kanmah zong kan ngan a dam i zapi zong an i lawm i kan khuapi zong aa dawh khawh nakhnga ding caan kan dihlak tein ṭuanvo kan ngei. I nikum ah khan MBC nih Men Fellowship Training an tuah i Manlay ah kan kai i cu ahcun video clip pakhat te an kan hmuhsakmi cu zei a si ti si cun thingkung haunak kong kha si. Hi vawleicung chawleh chawhrawlnak ruangah kauhnak ruangah atu kan rampi zong hika kanmah Lairam chung i Kan Hakha ram chung i ummi Bungzung hrawnghrang ti bantuk a pawng hrawngmi thingkung an haumi vialte tlawr thing ti bantuk tampi an lak i Tuluk ram an kalpinak kong hna zong tampi nih kan theihmi ka si. Ka chim duhmi zei si ti si cun vawlei cung hakkauhnak ruang le chawlva tam tuk duhnak ruangah thi zong a thian lonak le vawlei pi a rawh cuahmahnak le thingram hna zong an roca an rawh cuahmahnak kong kha tampi chim awk cu um nain cu chungah langhter ka duhmi cu nikum training kan kai kai kan hmuhsakmi ti cu si. Hi thingkung pakhat khi Kan hau tikah a vung tluk cuahmah i a vung tluk taktak lai te khin a aw le cucun a awn ta. Thingkung kan direct kan hau tikah bum tiah tlu colh lo. Hreitlung hei na kan tu cun duhsah tein a cun tlum ah awl deuh awl deuh i a vung tluk taktak ah khin cun a au khi a awn. Mah nih khin a langhtermi cu a si ti cun e kei cu ka thi cang tiah a au khi a si ti. Kei cu ka thi cang ka nunnak thaw a dih cang tiah vawlei a vung tluk bak ah khin a au i a cat tiah an ti. Hi cucu langhter ding cu si ti si cun thingkung ramkung kanmah hmanh nih kan va cin lo chinchap i a herh lo tiang hi kan sawksammi le kan pammi kan haumi hna cu ralring ngaingai ding a si. Kanmah cio zong kan pawngkam zapi cu dawr kam hna cun thingkung cin awk zong ṭha men lai lo. Sihmanhsehlaw dumhau zeimawzat a ngeimi nih cun kan ngandamnak tiang he aa pehtlaimi a si caah thingkung cin zong hi biapi tein tukum ah hmaithlak ding le thlithiam kan dawh khawh nakhnga ding caah zuam ding sawm kan duh hna i Adam kha Pathian nih Eden dum chung a chiah tikah thlawh awkah tiah a ti i pawcawmnak ding caah na herh a herh tawk in thlawh ding kha hman ding kha a sianh ko. Sihmanhsehlaw a fial chih vemi cu kilven awkah ti kha si ve. Kannih cu hman awk tiang lawng kan ruah tawn i kilvennak lei ah kan chambau tawn caah Pathian mi fa simi hna, zumtu simi hna nih a thar in ruah ṭhan dingah a cu cang. Sernak tuanbia hrimhrim ah kan hmuhmi cu vawleipi Pathian nih pawcawmnak ca thluah kan chuahmi vawlei a si. Sihmanhsehlaw kan kilven ve ding ni kha cucu kan rian a si ti kha Pathian nih serhram thawk tein a kan cawnpiakmi phia pe ṭawan zong a si, tamai pe ṭawan zong a si ti kha cucu ni ni ah langhter ka duhmi a si. Zumtu ṭha pakhat nih thil ṭha si ti a hngalh ko i a tuah lo cun sual a si tiah a ti i thil ṭha kan hngalhmi kha tuah i zuam zong a cu cang ti kha chim ka duh. Psalm number 19 chungah van nih khin Pathian sunparnak an langhter i Pathian nih thil a tuahmi vialte kha an kan hmuhsak tiah a kan hmuhsak tiah a ti. Cuahcun van hna nih khin Pathian sunparnak an langhter i Pathian nih vawlei a tuahmi thil vialte khi cucu a kan hmuhsak. Nihin ni ah nang le kei zong zumtu pakhat dirhmun in Pathian nih a kan ser tikah vawlei hi pawcawmnak ca thlua kan chuah sihmanhsehlaw kilven ding ah ṭuanvo a kan pek. Sermi thil vialte hi fiangte hmuh khawh cu Pathian lamkaltu an si tiah Khrihfa hlabu za sung zong kan sak bantuk in zeizong vialte Pathian nih a lamkaltu hman a duh hna. Rom cakuat dal riat cang le cang riat cang 30 le cang khat tiang ah kan hmuhmi cu sermi thil vialte hi nau ngan fah bangin an hrum ai. I Pathian nih pen Pathian pennak vawlei i a rat lai hi ngang ngan ngai in an hngak ko a ti. Vawlei pi zong nih sermi thil zong nih hin Pathian sunparnak hmuh lai hi an ngai tuk ve. Hi cu cungah Rom cu chung Paul nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu sermi minung lawng kan si lo. Pathian nih a thlarau muisam keng sermi minung lawng si loin sermi thil vialte zong hi van thar le vawlei thar Pathian nih a ser tikah cun a sunparnak langhtertu ding a rak timh chihmi a si caah cu thinlung put he zumtu ṭha dirhmun in vawlei ah nun aa zuammi kan si khawh nakhnga zong kha sawm kan duhmi hna a si. Hi Barbara Watt timi nu nih a chimmi bia pakhat te ka uar taktakmi cu zumtu nih vawlei hi kan khualtlawnnak a si tiah kan i cawnpiak i sihmanhsehlaw khual ṭha si cu kan i tim lo a ti. Cacun atu hnun hmailei ah zumtu hna nih vawlei ah khual ṭha si kha kan i zuam a herh a ti. Vawlei kan khualtlawnnak a si i sihmanhsehlaw khual ṭha si kha kan i zuam a herh. I khualtlung nih mi na va tlunnak a duh paoh in khuasak phung a si bal lo. A tlunnak in lungtong lungtong te um kha aa zuam awk a si. Hi cu bantukin vawlei kan khualtlawnnak a si i kan khualtlawnnak ah khual inn ngeitu a simi kan Pathian vawleipi a ngeitu zeizong vialte a ngeitu Bawipa ta a simi hei vawleipi khual kan tlawnnak ah khual ṭha dirhmun i vawlei a tlonglengmi khual tlawngmi kan si kha a hernak kong a kan cawnpiakmi a si. Hi American President rak si balmi Franklin D. Roosevelt timi nih a chimmi pakhat te cu si ti si ahcun miphun pakhat nih a vawlei kha a hrawh i a soksam si ahcun amah le amah aa hrawh i aa soksam si tiah a ti. Hi thingram hna kan timi hna hi minung vawleipi i a cuap bantuk khi a si. Thlithiang le Minung kan nunnak ding ca i kan nunnak a simi, kan cuap bantuk a simi hrawh cu sual a si ti tiang in cucu a chimmi kha kan hmuhmi a si. Hi ca cun nang le kei cu nihin ni ah kan vawleipi a hrawktu si loin a sersiamtu kan si khawh nakhnga ding kha sawm kan duhmi hna a si. Hi chimmi tete kha mi nih an chimmi vawlei mifim nih an chimmi tete kha tlawmpal an chim ka duhmi cu Dr. Thomas Fuller timi zong nih hin Thingkung a cingmi minu mipa cu amah le amah aa dawt lawng si loin a minung hawi le vawleipi a dawtu a si tiah a ti. Cacun thingkung cin hna hi mah i dawt, minung hawi dawt le vawleipi dawt a si ti tiang hi a phung an tlukmi tete zong kha kan hmuhmi a si. Hi vawlei in a poi ngaingaimi pakhat cu kan vawleipi hi keimah nih ka sersiam lo zongah mi pakhat khat nih an sersiam te ko lai timi zumhnak ngeih hi a poi taktakmi le kan vawleipi a hrawktu ah a hram pakhat zong hi aa telmi a si ti kha nihin ni ah cucu an kan cawnpiakmi a si. Vawlei kan timi hi kan pupa hna chan i kan rak comi si loin hmailei kan techin kan fapar hna sin i kan i hlan chungmi a si ti kha American phungthluk hna khan cun an i ngeihmi a si. Hi American mi phungthlukmi cu nihin ni kan vawlei hin kan pu kan pa hna chan i kan rak comi si lo. Tahchunhnak puparam kan timi kha Laimi nih kan ngeih men ko lai sihmanhsehlaw hmailei kan techin kan fapar hna chan i kan i hlanmi tu kan i hlan chungmi tu a si i mah ta a si lomi cu mah duh paoh in sawksam phung si lo ti kha cu Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Salm 24 kan rel bantukin vawlei le chungmi thil vialte Bawipa ta an si. Mah ta a si lomi thil mah duh paoh in sawksam phung si lo. Kan herh tiang hman ding Bawipa nih a kan sin sihmanhsehlaw mah ta mah thil a si lomi mah duh paoh in hman cu sual a si, fim lo zong a si, ningcang lo in um zong a si kha kan hngalh i nihin ni ah Pathian sermi thil hna hi upat le dawtzia thiammi kan si khawh nakhnga ding ca sawm kan duh hna i cucu zumtu nunnak ah aa tel dingmi Christian ethic kan timi minung kan zumtu kan nunnak le kan nunzia kan nunpi dingmi pakhat cu a si ve ti kha langhter zong ka duhmi a si. Hi Marshall McHom timi pa nih hin vawlei bit ahohmanh khi khualtlawng kan um lo. Tinbaw zohkhenhmi bantuk lawngte kan si a ti. Amirang khin cun a fiang ngai i vawleipi ah hin khual kan tlawnnak ah passenger timi khi te kan lo i crew timi tinbaw ke ta lawngte kan si dih a ti. Chim duhmi cu vawlei ah hin khualtlawng bantuk i khual kan tlawn ahcun kan khualtlawnnak men base ko cu ti vawlei zeirel lo le soksan le fawi te. Sihmanhsehlaw tinbaw ta timi cu tinbaw a rawh lo nakhnga ding a zohkhenhtu, tinbaw a him nakhnga ding, khualtlawng mi an him nakhnga ding a zohkhenhtu pawl kan si. Cuacun vawlei cung passenger si lo crew tiah timi hi a dik taktakmi a hmaan taktakmi a si. Khualtlawng mi pakhat thinlung put in rian khual vawlei ah khua kan sak ahcun poi ngaingai mi si. Tinbaw ta timi crew timi bantukin a zohkhenhtu a him nakhnga ding a rundengtu kan sinak kong tete zong kha cu Bible nih kan cawn vawlei mifim mi hna nih an kan cawnpiakmi kha a si. Vawlei ah hin Pathian sermi thil a daw kho lomi nih cun zeidang zong an daw kho lo ti tiang phung a tlukmi zong an um. Sermi thil a daw kho lomi nih cun zeidang thil hi pakhat hmanh dawtnak an ngei kho ve lai lo ee ti zong hi a timi kan um caah nihin ni ah nang le kei hi aa thar in Bawipa nih sermi thil a zohkhenhtu le a dawtu ding zongah sermi kan si ve nak kha thar in ruah ṭhan dingah sawm kan duhmi hna a si. Ka caan hman a sau nawn cang caah donghnak lei on chim ta ka duhmi cu thlichia a donghnak le thlichia kan doh khawh nakhnga ding ca ni nih thingkung tampi cin kan herh. Hi thingkung zeitik caan le cin ding si timi mifim nih biahalnak an tuah i a luan cia kum 20 ah an ti. Pakhatnak ah zeitik caan ah cin a ṭhat bik an ti a luan cia kum 20 ah. Pahnihnak ah tah an ti nihin ni ah ti a si. Cucaah cun nang le kei zong a pakhatnak cu kan rak tlolh cang kum 20 a luan cang sihmanhsehlaw nihin ni in a thar in Cathiang a chuahtu minung kan nunnak zong he kan dawtmi thli tiang aa pehtlaimi thingkung cin tiang hna zong he kan nunnak a biapi ve ko ti te kha langhter ka duh i Baibal ka relmi te khan kun donghter lai. Efesa cakuat dal hnih caang hranak kan rel bantukin kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah ding ah a rak kan tinh bantukin cu thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin a nang le kei cu thil ṭha kan tuah khawh nakhnga ding caah ser ṭhanmi kan si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Thil ṭha tuah dingah Pathian nih a kan tinhpiak, kan tuah khawh nakhnga ding caah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin ser ṭhanmi kan sinak zong kha langhtermi a si. Phundang kan chim cun a hrin ṭhanmi, a hrin thar cangmi minung nih cun thil ṭha tuah kha kan rian a si. Cu thil ṭha tuah kan timi tampi a ummi lakah ni nih pawngkam zohkhenh mi ah Pathian sermi thil dawt le zohkhenh kilven hi zuam hna usih. Vawlei Pathian nih pawcawmnak caah thlua kan chuah bantukin kilven le zohkhenh ding zong ṭuanvo a kan pek ti kha kan dihlak kan i ṭinpi mi si hram seh ti sawm kan duh hna. Kan caan ṭha he kan Bawipa nih thlua kan chuahter ko seh. Amen.